Basi naende ni maragobende ngio mwancho morigereria wegetaseni kia radio vuna ngukwarigania se ms ito ya basaine chigosori naende tonyare korigereria chigosori chito ne chabe chigokorekana ase ikengima anne mona ase ikendi yaeta kurwa se chiligi o maretane gonguru kwa Geoffrey Ng'ong'o inyora ng'omoro belengo koletera kali tukule Jumatatu gochakera chensa 10:30 chia maragoba kurende togosaba kwabera soko nyorwa kego koletera murobiri iga ya mase ye mokorwa iga seketa seni gitukia radio vuna inyamuna botambe no murobiri koletwa sore 90 Ng'ong'o Geoffrey ngokwaligani ngomanyinarari haya tekire heikengima nemona se chigosori chaito kurwa sorgongoro ito rwagusi ense ito ya Kenya nabo igorogongoro ito rwa Afrika goika macheng'umbu elito imanyie ria tekire kurwa seviti sechiteka hangi komichintangani ninkomanyie aya tekire kurwa se hengoyo yaito ya nene mono iga osorgongoro agusi goseto goiroka grassroot kurwa buningo se yase enkoyo ya sema ya basubati kidogo tokuru ense enkoyo National Super League nabo igotochiko kolera heligi eri yanene yense ya Kenya iganense semo yo mupira bwenkoyo somo pira bwa baminywa Afrika ngomanyi aya tekire hasorongoritora Afrika nyorunga amamerani ayo aya Afcon ya boseverensi ya Cameroon gebere na kolekanete heikende iga sechi final cha gosoletigo kwa igoni koiruku ikachinse cha siko gose anemona sorongorerwa bolaya torigererie alia kolekanire sechi ligi oime ya bolaya kurwe liga nensi ya Bongereza ningoso ime ya bo Hispania bo Italia liga ine jinga tora chikoligeria somoro bego kwa no mancho mo ligereria weketa seni kia radio vuna na mbe ya mogen nabo igo onyare gotika comment ya onsabu nabo igo nabo kunyara ko like bunenjire yemo Rita gonguru ku Geoffrey Ng'ong'o na botambe ngokoletera murubiri go babasae nechi go soli bono o mwancho moriga nto chake ya mase ya mokuru ase Hesabu county ya Nyaribari chacha se bimeno bya go solite ikende iga enyurunga Hesabu county ya Nyaribari chacha negati chi ligi chigo tumeka bunenjire yemo yugo kinie biego bya go soli be miake meke kurwa soro gongo ruwa agusi anemona se Nyaribari chacha hinyurunga Hesabu county ye ligi ya Nyaribari chacha nige bwate chitimu isano na isato goikera boni yo koene kibune biego bya basaikuru ase bunge ingo nyarabire bigo sirwa ase bimino bya gosolitu weekend iga ase ligi elia basaye goseto koyoke youth league ase bimino bya makali yo konyonza ni golia mase amune timu ya Kisi All Stars abune se kibino kigosolitu ase getikia Gianjare Stadium litukole Jumamosi ikia chete makali yogo nyonsa ni golia mase ya mase kemeno kendi go solitu ase ligi bono ya bantaba nene ase ligi yo ya sub county ya Kisi ose ya Nyaribari chache kutoka ase county ya Kisi etimu ne ya Riondonga nigo ya nyarte ko kule timu ya kigati chigolinye ase yemo abu ni kemeno go ko solitu ase getikia kianjari tukule Jumamosi na bege timu ya timiza ekangeru chigoli bera ase bosa ne timu ya Nyamage tingaki hetimu ya Skyway ya chanta makali ko yonsa ni golia masema mune timu ya Utamba segeti kia Nyamware Grounds tingaki timu ya Nyangure yengerte timu ya Masongo chigoli isato seposa se kemino ke osali tuwase egetu yesukuru yoboroso ya bobarache kutoka se bunge ya Nyaribari chache ebunge lige ye bunge ya Nyaribari chache negati chitigi chirichiko ene kibunangu sira chiraba sa kurwase ebinyoroime ko ene kibuna ngo nyora baleri baga gosomo bwikurwa se kemeneke gara chiko nyora libaga ya mase mo so ase county league ya county ya Kisi chinga ki huikara boni ga chitimu onto bwate korwa se league ya Nyaribari chache chitimu chiro ni sano na isato na bwigonto bwate league eri kurwa se mo ya Bonchari inegati yechi sub county league chiri chiga se ne kogenda mase county ya Kisi na ndichiga se ne okolibia kubatekana neme robelie bekirense moyo kwene kebuna achilige chingo ikerana chire goto gwakera bateneri bonsi bali bechi sub county league to konyora muna ese ebunge Nyaribari chache kocho yori nere umunyekerugo gweligi yo nande uchete ne kerengeli kigima gyo kwene kebuna
ngoro siade sub county ya Nyaribari chache bune njere ya moyo kwene kibune biyewo yabasaba kyasa mupira ibwenko yongo sirubire korwa senseme yo ya Nyaribari chache bono kulira simina bira chikoso lige ikendi gocha ase sub county ya Nyaribari chache etimu ya Masongo Youth abune ase ligeri y'abana bakebi myaka 15 mochinse etimu ya Masongo Youth nechikubeka na biara na Kisi All Stars Youth gochakera chinse nye chamambia segetiye sukuru yoboso yotamba chinga ke timu ya Otamba era chikubeka na biara ne timu ya Nyamage asegeti ya Otamba Green Stadium osegeti sukuru yoboso yotamba gochakera chinsa isanemo chamugaso eyino mupira bwaba muraba ne gusebwe timu enene ya senior asegeti yotamba gochakera chinsa isano nemo chamugaso chinse isano na ibere chamugaso asegeti yake gati etimu yake gati nechikubeka na biara mune timu ya Timiza nechikubeka na biara na kigati asegeti sukuru iyo borosi yake gati ochakira chinsa isana ibere chamugaso litukule Jumamosi litukeliyo lya Jumamosi asegeti kiagianchere ase egeti kiagianchere timu ya Skyway nebeka ne biara ne timu ya Sangoma ochakira chinsa isana mochi mugaso chinga kie timu ya Nyanguru era chikubeka na biara mune timu ya Riondonga asegeti kia esukuru yoboroso ya Bubaracho ebimina nebiga nigo bikwane kubunango sirabira basaye bemia kemeke kurwa sorgongo ruwa gusi anne mono ase sub county ya Nyaribari chache to kumwakirambiya mono umwegelia kocho yori asoko beke merobeli yonsi ensemo yoko ene kubuna abasaye kurwa ase ebunge ya Nyaribari chache ngonyara bali bagalia bene dioko gosoli na korke biego biao wetera so wikana ase chilige chio au chibangire ase county ya Kisi buna nakumanya mu buyase kemina no kia sub county na enyoreli baga lia bene liko so ase esa league county league ye county ya Kisi emo na igo bune chereyemo yo kwena chereli baga ase sub ese county league ya Kisi igano abaga sai bara chikonya li baga lia bene liko orokia ase koroke biego byabo ase minna au bira gosoliwa ase county league ya Kisi chinga kinonya nabo chitimu korwa se chisabu county au chira chikosolia chi playoffs ubne chira ya moyo kwene kibuna ngwena chira chiri baga ase county league ya Kisi boika se county league ya Kisi ase bina bya gosolti weekend igayetete chitimu au nchorogetie heavy mina no gosenchorogetie chi nguruchi abo ase mina au bya gosolti weekend iga ase county league ya Kisi kolengani wabuna county league ya Kisi bo kiraboni ngani ga sene koiromo ngso yake chinga kijitimu chinyinge chiga sene korokingo yebirengo biguru na chitimu chinde charekane gocha kibone mune timu eri ya Shabana Youth negate chitimu chiga sene kolibia ne iso kolengani wabune timu ya Shabana Youth ne timu ya chetoase sub county se county league ya Kisi korende kiraboni nga kolengani ngo yeko gosolia korokibuna negate chitimu chabere chiko kolibia ase county league ya Kisi nebaya chagete bono kolende bono kolengano koliga ilikuwa na timu hiyo ya Shabana Youth negatie chitimu chirachi koba chiko kolibia ase amatuka gocha ase chiligi au hisi kolengani wabuna isi kwena chalibaga ase regionals no na araba ke chikoleta libaga gusine chikoleta libera ase chitimu chirase league ase ebirengo bya regionals korengani wabuna neme merobeli bekire ensemo yo kwene kibune timu eyo ngosukere botuna ndingo kinere byego byabana bake nigere myake gima korengani mwa wikaraboniga nigere kati timu chirichiga stire ke kosara timu chichi abere kama usikoli bune timu mune ya KRK ya bere se county league ase ngakintambe timu mune ya Kisi United timu mune Iterio chitimu mune chiabo Masako timu muna timu ne ya Nyamokenya ne timu chabere se county league ya Kisi asenga kientambe lakini sikuli ile timu ya Shabana Youth ya chira senga ki enke na ende ya rokirengo yebirengo beiguru na nemo no kokole bya se county league ye county ya Kisi chinga kwikara boni ge gase no chinga kichinga chitimu chabere chiko ile media senga ki entamba se league ye county ya Kisi chinga ki timu ya Shabana Youth igase ne konyoro gosira inyorenga ekerenge ligyo gochakibwa gwe timu ya Shabana Youth ase county league ya Kisi nenjira ya makwane kebuna abana bali besukuru ya Nyanjo mega yoko kole byasa mamera ni skuche secondary ete yo mwakolya inyorenga ya soketu gasebe chisase chi semi final icho goswase heavy lengo bya county igasokuwa mone timu heli ne ya Sameta
korende gwetera nebirengeri bya abantu babwato gwanje kwibusira enkoyo etimu yorogete ebirengo bigoro bakoretiga baechaki eswase county league ya Kisii bono kuri ase mino bya gosoretiwa ase eikendi yetane mono litu kuri igoro ya Jumapili ase biti au ase orogongoro usi na nemono ase county league ya Kisii timu ya Mwembe nigo ya yanchanite makali hiyo konyonsani golia masema mone timu ya Masakwe ko ase kemineke timu ya Mwemba mone timu ya Masakwe chigane timu cheumenente timu chiabeire ase county league ya Kisii ase ngakientambe na igo ngwali konyara gotabangwa gose Mwembe ngobu ayalenge gose Masakwe ngobu ayalenge kemineke kolengani wabuna ne timu chonsi chibwata bosalo bwatu bomanyi ende chabera ase county league ase ngakientambe okori kimino kiago so tuwegati timu ya Kabeo hamwe timu ya Ebule timu ya Kabeo nigo yamachite gutekera na segeti urenjera yemo yugo so kubata kan nebitengo bitari konyari kan timu ya Kabeo tinyar tuika segeti nege timu ya Ebule kagwa egwo kofa yechigoli bere na bone point 3 korengeria gose korengane timu ya Kabeo goikera boni gakorenga obo tutukanumboro igati yobotene gwe timu inanda ke ebito kyongwera bire etimu mune yugo takoli biyana gotekera na semino bie ligi ye county ya Kisii kolengani wabuna etimu goikayete ne goikera nubuna enchera yamayo kwene kebuna ngo sukere bose ase county league ya Kisii ase kemino kende timu ya Iterio nigo ya iturete timu ya Sparks Simbra ye chigolinye sebosa etimu ya Iterio kolengano kuri kwa ne timu ya Iterio ne timu ya Beirege gokoli biya ase county league ya Kisii na ndengo lengi china chinga kichindonke ebonete kwe bwata buyana kweneke bunankuruera ase county league ya Kisii koranga yakira ase county league ase ngakientambe na iko ne bonete gosuka guchibirengo binde na irigo chikoro kingo yaye ase regionals ase kimino kende kigo soliti timu ya Sameta nigo yayengerte timu ya Guardian nigo le masebosa timu ya Sameta kero yayengerte timu ya Guardian timu ya Guardian ne gatie timu chiaberchi gokoli biya ase county league ya Kisii ekolengani wabuna nigo yanyorte gose yanyorte goikoriwa ne timu ya Samete golia masebosa timu ya Shabana Youth muna nagotaya ne timu ya Berege gokoli biya nigo yayo cherete timu ya St Peters Galaxy ase kemine ke gosolite gwa buigoro ase sukuru ya secondary ya bamura ya Nyanchua chigoli sato sebosa timu ya Shabana Youth ne gateje timu chia rekane gokoli biya ekolengani wabuna nigo eikendi yeta yaitwa mone timu ya etimu ne ya Kemabundi Youth chigoli bere ase mase kemino ke gosolite gwa segeti gechi gosolite ya Gusii igo hokobo bwibwa bwigoro ne linga abasa abana baiga besukuru yesekode ya Nyanchua babere bakorigeria mamochari pakota sekemino gietete na okorena kwa bwigoro sekemino kie county league ya Kisii nigo banyorto bo bwibwe chigoli sato asebosa chinga kibayali ya timu ya St Peters Galaxy segeti gesukuru yesekode ya Nyanchua asekemino kene ke osaltwe timu ya Corinthians chinga jana makali yoko nyonsania igose gotanyonsania mone timu ya Mogonga ase ebiminano boigo bie county league negative meno bia osortigwa ase county league ya Kisii ase weekend ya etete ase ebiminano ase county yo league ya Kisii ase chiligi chinde jiro cha osorte mune league ya FKF division 1 na boigo ntabwate league eri ya county league igatia machibu anda mangu mwancho mo ligerelia already vuna 102.0 FM ende munangu kunyere nanya gukori ile fide iga hemoro belira sembeo no moro belibwa basane jikosore koreto ne njengo mojo frekeri tukule Jumatatu wika hochakera chinsa 10 ne nusu wika anga chinsa 10 ne mone nusu abu aigana stoko ligerelia chikosori hali atekere kurwa chikosori ase chinse mo chionsi igonyo gogo tobwati boniga igentoko korana go subscribe nyare ko like ase umtandao ito YouTube koretora yama seyemo igo kwene kingango wete tori wete na morobele gwa basane chiko sai kare tukule Jumatatu noko nyare go subscribe ase YouTube ito channel ya Radio Vuna 102.0 FM helio nyare ko tobwati ogo tobwati woka ase hamachibwando mwanchu moligerelia akore kanto se semina binde bia gosolete buento bwate regional simbia gosolete korente tenkwere goikase league ya FKF division 2 se zone ya Central C sebi kwen ebi minano bia gosolete bwe kendi igaya itete se kemino kia gosolete timu ya Guja Youth mega yoko na chali bagalia ya mase mwana goterwa ikase league ya National Super League nigo ya yengerete timu ya Waita tegole ya mase base timu ya Guja Youth njya bugole bunyango bwe division 2 FKF ase Sonia C
ase boigo ya ino adali bagalia ya mase mona wasase ligi ya National Super League yere nga nomogoko chiase orgongora usinga na ende ntobwate timu ya National Super League kogosi olone bamega ye timu ya Wusi FC kogwase elige yo ya National Super League na ende bona no mwaso gochiase omo Wusi na nemo no mwanchu bwenko yo aso konyore timu tugochi kotogia ai season gochiase ligi ya National Super League obone timu ya gucha yute mega yo konyore bwa obonyangongo bwa zonizi ase FKF Division 2 na ende niko yagenderetie chinkuma checho bobu mega yo konyore obobibwe golia mase bosa chinga kwa kumya kana timu ya Waitata timu ya Nyansiongo Township niko ya timu ya Nyansiongo Township niko ya yengerete timu ya Hema Moje golia mase bosa chinga timu ya Moruga ya yengete timu ya gose Marindi ego chigo libera sebosa kubati kwani kubuna timu yo ya Marindi nigo ya mache togotekana se kemeneno kiedi tukelire igoro ase egeti gentukerete timu yo ya Moruga kwegwa ego kofa ye chigo libera sebosa timu ya Rambakanya Meda nigo ya nyoltobo wiwe chigo libera sebosa chinga kwa kumyokania timu ya Man Youth na timu ya Pondo United eka nyore kofa ye chigo libere sebosa ne pointi sato mega ye timu ne ya Nyamira Youth gotaikira na segeti timu ya Mayaka ne kanyore kofa mega ye timu ya Ayuja gotaikira na geti igo ye to pointi ibisato ne chigo libere unenjere mo yogoskabotu timu ya Suna West eka yengere timu ya Manyata United chigo lisatu sebosa chinga ki timu ya Kiserian Rangers yanchante makali hiyo konyonsani chigo libera sebere ne timu ya Kabur Firam se bago setese kemene kyo chinga kebo kemeno kende kya chite makali enkabune ye chigo libera sebere timu ya Machoge Borabu eganchana makali yo konyonsania chigo libera sebera mone timu ya Small Simba wose nyanyi ya FC kurwa sensemo ya South Mugirango chinga ki timu ya TPM Health yancharte makali yo gotanyonsania amone timu ya Kisumu Hot Stars oise koligalia lige ya FKF Division 2 koranga mega yemino bya kosorti weekend iga chigwo kofa chiruro ni sato ekorengani ebone kene kyoroka libuna chitimu chirase lige yo ya FKF Division 2 nigo chigasene wetera obokongu bonge ane mono bole muri bwebito kigente ikorande chitimu chinyinge chanyara kogwa toka chigwo kofa sebiminano ao be lige ya FKF Division 2 egente yo kana go sabara ibaito no kwene kibuna ngoe sona ni baligati anne mono kwene kibuna chitimu echiga chiti konyora oboko nguchinga ki bago genda ko sele minno biabo igo igentona go saba para ibaitando space mole igento maranya leko korano go sira basaya baiga kwene kibuna go sele balengo yo ya bobatabu ati tangu chinde chionsi se chilige chio chia FKF ko se chilige chili chia mashinani chilige chigo cha kabono ne ase igo mwanchumo ligereria togo soa omotimoko kidogo ngorena torega go manyia mangi kurwa se chigo sori cheito morobeli na gote yura sembe no basaine chigo sori morobeli kole tugo cha sore na inchoe ngongo Geoffrey kretu kule Jumatatu aigesto kumena na tua kwanira mange higoro ye chigo sore cheito kurwa soro gongorwa usi tua tira go ikaigoro nebane chinse cheisi kotosuka ngorena ndego chanko manyia mange kurwa se chigo sori cheito ndanywa machi kidogo ngorena ntokuwa na mange igoro ye chigo sori enyori nga hero ndiego chani nchuko kumanyia na ralia tegete kurwa sama mnyoko wegonto so se ligi ya National Super League to ligere lina aliara oro ligi ya basubati tigate kemeneka mogyoke ikomo elio na ralia se ligi ya basubati nense ya Kenya ligi ya nense ya Kenya ya FKF Premier League nige gasene ko iromo musaina yake na gaye timu chinde ko bwe chinde ko itwa semino au bye ikendi ya eta boigo AFCON nimna na kumanyia na manga kolekane to timu ya South Africa yajete nobo nyangongo bwa mamene ya Africa Cup of Nations ya bago sebele nsimi ya Cameroon go bere ikoto sukari genjo ko ko manjo motegeli kende gotobwati woka
Yes, omwancho morigene na kwarigani gocha sentunda ya kabere yo morobere ito bwabasae ne chikosori morobere kore twasore na njengongo Geoffrey kerari tukure Jumatatu goikera gose gochakera chinsa 10:30 otire goika gosa iga tugotwara chitaika 45 goikense ya moyo gokwana chikosori chaito orwa sorogongo rwa mashinani toso ense ito ya Kenya totire toso sorogongo rwa Africa toruke toso echize cheisiko korwa mache ng'ombwe rito imanyari ya tekire se chigosori au hey bono totetorwa buto swase liga ne yense goseto swase ligi ya National Super League se bimino bya gosoliti weekend iga torigeria se bimino bya gosoliti weekend iga se chiligi au wasase liga ya National Super League liga ya National Super League nero ise korigeria na timu ne ya Nairobi United ni gase ne kora liga yo senchira ya bene kegimo mwanchomo ligeria na hanne mononga ya orokirie ganga yo koswase ligi NNS ya Kenya ya FKF Premier League ligo chiko chitemana ne chitimu ne chiabo shabana chitimu chinde chinyingi se konyero bune timu ya Nairobi United negati ye chitimu chigose negati ye chitimu chigase nego kolibia na nemono ise koligeri buna liga timu ya Nairobi United nigo omonye ne timu ya kurwa sorogongo rwa gusi na inde to kwa gukwana gento ngabunekyo ase ko mwancho murigeria negento bwene te komanyanga omonye ne timu ya Nairobi United nigo akorwa sorogongo rwa gusi gwekera boni timu ya Nairobi United ase hebimino ya gosoiri hebimino emeronge bere na kianda se liga ya National Super League gwekera boni gani gase ne kora erombe chitimu chingia se liga ya National Super League ne point emerongo etano nomo neyemo aiga maiga ye timu yo uwanja na makaliyo konyonsa ni kulia masema mone timu ya Fortune Sacco ase kimeno kia gosoliti weekend yetete na igo kia etigate timu ikigase ne kora bade liga yo ya National Super League ne point emerongo etano nomo neyemo timu ne ya APS Bomet yuna goteyia omweri wiki aliko sasa moroberi to kwa basaine chigosori etebuna timu ya na APS Bomet negate timu chibwata batioteria bange kabisa ane mona se liga ya National Super League maiga yo kosole minne merongo ibere na kianda niko cha seliba ya kabine je point merongo etano na ibere timu ya Naivas maiga yo gotikara na ndiko se ko liga ali bagari yo gotira kurwa se liga ya National Super League na gosa se liga nense ya Kenya mweri kwa season elia waniganige gwateteri bakaria gatoneje point merongo etano igamega yo kosiri minne merongo etatu ikera boni timu ya Naivas ya bera se liga ya National Super League na nemono asiti muchichare kwa timu nelia mara shuka chinga kichinkongu omweli we season elia ne timu ya Naivas na nemono yakire twe koko yo korwa se liga yo ya National Super League na goswa se liga ne yense ya Kenya kolinde ko kiraboni ko korange bintenjira bire bado baise kwebe kabuya nabo bako nacheri bagari ya mase ya momba chikose playoff ge kolengani ngabuna timu ere igoro ya timu ya APS Bomet nge bwete point ibere choka kolende timu ya Naivas ninge bosolite minane binge ko bwe timu ya APS Bomet timu ya Naivas go solte minne beronge tato singa timu ya APS Bomet bosolite minne meronge bere na kianda libagaria kane ne timu ya Kibera Black Stars ye gwatete libagaria kane ne chipointi emerongene na isano na ibere timu ya Kibera Black Stars nige bwaterete namba inye ase gosote mine merongo ebere na bitano na bitatu goikera boni gase mine yo gosote merongo ebere na bitano nigo nyorete obubuya stintunde ikominisatu ikagenda makali ara gatana gatatu igaikorwa ara gatano na kabere chinga ki goikera boni ga ebwatete namba inya songo choko ligi ya National Super League timu ya darajani gogo nero ne gati timu cha bera se ligi ya National Super League asenga kientambe ebwatete namba isano ne chipointi emerongo ene na isano ne bere boy go balengante ne timu ya Kibera Black Stars kolende timu ya Kibera egatira igoro yabo ko bwatekana no bonge bwechigoli se timu ya Kibera Black Stars ebwatete pointi komene chigoli komene sato chinga timu ya darajani gogo ebwate chigoli 10 ne ya mwikera boni ga nigo ebwete bimineno 14 egaku ekana makali bitano egakuli bimineno kianda wikera boni ga nigo ere namba isano asenyosti chigoli emerongene na inye ekanyonsia
gose Kanyansi gwe chigori 13 gose chigori 33 egento kibatigete namba isano ase omochoko bwa eliga eyo enene ya National Super League ere ligi ya kabiri ime yense ya Kenya togosose ligi enene yense ya Kenya ya FKF Premier League ase bino byose kende iga ebimino byose tugose ligi niga ase nekoira monsaina yake twaroche timu muneri ya Tusker maiga yogo ikorwa koranga ya rekane kobwatoka eliga iyo enene yense ya Kenya na terita yale kumyakane timu ya Kenya Police ya rekane kora eliga ya Senga Kientambe timu ne ye kwekera bunyango bwa timu ya Gor Mahia nero koranga ya ngere gokanywa ke kidogo na igonga okwekera bunyango bwa ligi yenene yense ya Kenya sentunde yaiga goikeji ko bera kongo ye korengani bwa buna nigo baterneti kumakali ne timu eri ya Murang'a Seal chinga kibakolte sabali gochiga ali Murang'a gochikosa ne timu ya Murang'a Seal sekimeno kie ligi enene yense ya Kenya ya FKF se ebimineno kia gosalituwali segeti kia St Sebastian Park aso ensemo ya Murang'a sibachite makali yogo tanyonsania kolende nonya nabo etimu eyo ya Gor Mahia koranga round eye ligi ne timu nero ya Kenya Police eragenda ne ligi yense ya Kenya ke korengani mumna gukira boni ni gase ne kora chinga ki chitimu chiko yebwati kurumenga ya chareka ne gotugute minano na gotuta che point sama tukabwango iga asenjete tali engi ya kigima ke korengani gomne timu eye ko yebwati ere sele bagalia kabde timu ya Tusker nigo egure ne di bagalia kabne chi point 75 na de turne mino bire kubwatania ke korengani ngobuna ekemeno yeto tukio mwane timu ya Sofapaka gosepa toto ba Mungu chigolisa nebera asemo egentononya nabo kegase ne kuimukia mabirera hegatibo tenebwe timu eyo ya Tusker goikera boni gachinga kimwegere mwane bwe timu ya Tusker Charles Okere arekane kotaiseneka gosekoga chigwana machibu ya Wigoro maiga yetimu eyo cherwa chigolisa nebera mwane timu ya Sofapaka gosepa toto pa Mungu semino bine bya goseritiwa se liga yo ya FKF Premier League se etimu ya Police nigo ya yekulite timu ya Talanta egolia ya maseposa na ige kagende obara ibwa ya se liga nense ya Kenya ya FKF Premier League etimu ya Kenya Police nigo ya berege kokolibia anemona se liga ya nense ya Kenya se ya berege kora liga yo asenga Kientambe na ende koene kibuna etimu na ende koene kibuna osekorokia okoira obunyango bw'omwaka oyoiga na kurusi obunyango bukorwa samo ko yetimu ne ya Gor Mahia eyo yabere gego kose yabere gekoira eliga nense ya Kenya Senga Kientambe gekorengani gobuna etimu yoka ya temete ko yurega kombe kine timu ya Tusker yukolene gukera boniga yabeire gego gose arekane kubwato ke liga iyo na koitigere timu ya Kenya Police timu ya Kenya Police yabeire gekora liga iyo nense ya Kenya Senga Kientambe se nonya nabo asemino ya gosaire kemino kyo mwerio nyuma etaraja se kemino kiken nigo ya kulitwa mune timu ya Kakamega Homeboyz chigolibera aseyemo se nonya nabo ekimino kende nigo ya yekulite timu ne ya Bandari golema sebosa kiaringi tariki kianda cyo mutinyo gatano chinga kiboigo yajeteka ikule timu ne ya Kariobangi Sharks golema sebose kayengere timu ya KCB chigolibera aseyemo ekayengera timu ne ya Ulinzi gose timu ya Ulinzi Stars ekayengere golemo sebosa negative minobiri yaberege kosole wikera boniga egendete kora liga ya nense ya Kenya ya FKF Premier League senonya nabo yorokiri inga chinga ke liga yetigarite minobikeigo iko mwali yangi minobibere timu etigarite binge etigarite minabito byoka hedi liga ya nense ya Kenya ya FKF Premier League iko mwelio wikera boniga timu ya Kenya Police nigo erogete mochakano muya nabo igo gochiko bogoli benyango bomwako yiga ase oko ligio banyangongo bwo yaberege kurwanira Senga Kientambe ase bino binde bya gosolitibwe ase ligi ya nense ya Kenya se kimino kendi kya gosolitibwe na kumanya timu ya Sofapaka nigo yayo cherte timu ya Tusker chigoli isanebera ase yemo maiga ya machibu ayo yabwe eikendi omwegere mone bwe timu ya Tusker Charles Okere niga gikerie ogoita bwe timu eyo kerage
ase nonya nabatebire buna okine gento kio bosoku naende Tusker ne timu yebwate rieta rinene ense ya Kenya. So goikorwa ne timu iyo ya Sofapaka korenda ase ensemo yende niga yetogire timu ya Sofapaka so koro kingo yebirengo bigoro chinga kibare kogosoria ne timu iyi ya Tusker mpaka nyara konyora obubuyo bw'echigori isa na ibere ase eyemo. Obubuyo obo bwa timu ya Sofapaka bw'echigori isa na ibere ase eyemo negati iyo obubuyi obonene pi bweneki bwase liga iyo enene ense ya Kenya nkorengi ng'ana bobubuyi bwabeire bw'echigori chinyinge pi ase liga ense ya Kenya. Se season iga nase amatuko abwangwa iga gento ligi enene ense ya Kenya gochakanyora ng'etimu yakire chigori sana gochigoro ekitari gento kerera ase ekoreng'aniwa buna ane ligi ebwate okwamberiligete kore igoro sana na obonyonse bwa chitimu chinyinge tingoteba ng'a eligi yaito nse ere korende lakini chitimu chinyinge okora ng'a ensemo ya obonyonsia nero nesinyete kidogo gekoreng'aniwa buna timu echi nchiri gokori buya ogwegikeria timu ya Tusker ase amatuko abwangwa iga gose kugikeria omwegerio iga bwa timu ya Tusker Charles Okere goikeria timu ya Tusker okwegikeria kiaye nigo gogocha amatuko make igo maiga naende yokogikeria egati ya chinkwana chiabere chikoranda buna etimu ya Tusker niga etari gokora buya ase emino bia eligi ene ense ya Kenya kobwatekana na okonyora orogoma komo Sagani Brian Ryan Ugamu oyobere gakobera isiko yobonyo gose yegeti gotagosoria ase egekagi etanetie emeti etato aiga ng'a omogosere iyo ase entune entang'ani eligi ene ense ya Kenya nigo ayeraete timu ya Tusker konyora obobuyi bwaye kobwatania egati yabo na okonyora obobuyi chinga kibare kogosana etimu ya Gor Mahia bare kwegera obonyang'o bwa eligi ene ense ya Kenya. Ase goikera bono igo omogosere ine bamega yokonyora orogoma nairani ase ekemino kia ikendi yaetete niga nyonsi chigori 15 goikera bono iga obere gakora gose erombe ya abanyonsi aba yase eng'aki entambe nebakabwata orogoma nebakarinya gitari omogosere Brian Ryan Ugamu nigo abere gakora erombe ya abanyonsi aba yase eligi ene ense ya Kenya na echigori echi 15 bono omwegeria Charles Okere nigo arekanire gotaisanekana obobuyi bwa etimu eywo naende orireire gochi gokwana na abogosori baye erikomanya ng'a omochandore eri timu ya Tusker ni esiko yaye yabwate naende mono nere etimu yoka yakeire koko koyerusia etimu ya Police igoro aria korende ogoito kwaye kobwatania ase koreng'aniwa buna nyaikoorwa ekemino kiaye kia omwerio nyuma etaracha ase ekemino kia ikendi nigo yakontemo na etimu ya Mathare United chigori ibere ase eyemo naende ake egento kiarorekanete koorokia buna etimu eywo ya Tusker yarorekania kobwatoka eligi ya season iga kogenda ase emino yabere kogosa ikorumega iga etimu eywo ya Tusker nigo yaitire emino bere kobwatania ase etimu ya Talanta yayekure chigori ibere ase bosa etimu ya Sofapaka yayekuritie chigori sana ibere ase eyemo ikanyora obobuyi chinga kibare komanyekana buna etimu ya Murang'a Seal ikanyora gose ekaruma kari yogotanyonsera buna etimu ya AFC Leopards chinga kia etimu ya Mathare United yayekuritie chigori ibere ase eyemo etimu ya Tusker ikanyora obobuyi chinga kibare komanyekana buna etimu ya Nairobi City Stars ekaruma karia buna etimu ya Mara Sugar nabo igo koyekuria etimu ya BDK goria ase bosa nabo igo konyora obobuyi chinga kibare komanyekana buna etimu ya Posta Rangers bw'echigori ibere ase eyemo na igo ekabwatana makari amo na etimu ya Bandari yogotanyonsania egati ya amachibwanda amange etimu ya Tusker yabere korika ase eligi ene ense ya Kenya na goikera bono iga etimu ya Kenya Police niga igasene koorokia obochakanore omuya bwokobori obonyang'o bwa eligi ene ense ya Kenya ase kogendera na echinchera chiaye chia obobuyi buna egenderete gokoria ase emino binde biagosoretiwe etimu ya Bandari nigo yabetereti makari yogotanyonsana buna etimu ya AFC Leopards etimu ya Bandari negati echitimu boigo chitari gokoria buya ase eligi ene ense ya Kenya kobwatekana tinkomanya mochandaki ore ase etimu eywo ya Bandari korende ase ensemo yaye etimu ya AFC Leopards okorang'a nero eraundi eye ebinto bibachireti buya ekoraniwa buna bono mbabwati ande onse esi baratamere gochia ekoreng'ania buna egekombe keria kia Mosate Cup yanyarete gotugutwisika buna etimu ya Mara Sugar egati ebimino binde bingi yabere gotugutwisika ase emino biaye bietire ng'ebimino bitano etimu eywo ne ya AFC Leopards nigo yanyorete obobuyi bwa echigori 3 ase eyemo chingaki bekonyekana buna etimu ya Mathare United iganchana makari igotanyonsana buna etimu ya Tusker ikanyora obobuyi chingaki bare komanyekana buna etimu ya Bidco nabo iga etimu ya Ulinzi Stars nigo banchanete nero makari igotanyonsania igakoriwa buna etimu ya Posta Rangers chingaki boigo yakuretiwa buna etimu ya Kakamega Homeboys ekaruma karia buna etimu ya Gor Mahia ekaruma karia buna etimu ya Shabana igo korang'a etimu eye ya AFC Leopards yanchire gwaka ebimino bia makari sana ase ebimino ang'e bitano yagosoire
ebinge byabo nigechete makari yaende eyo gotanyonsania na nagota iyo abukara omwancho omorigeria bwegetase kia Radio Vuna ligi yaito yense ya Kenya anemo naso bosagani nsere kidogo tingo manyomo chando norori gakorigeria ng'a ligi eyaiga yaito timu teri goli nyinge gotigana nayo ase ekemeno kende kiagosaretiwe timu ya Gor Mahia abo bare bakwegera obonyango bwa ligi ense ya Kenya nigo bachiete makari gotanyonsania amo na timu ya Murang'a Seal ase ekemeno kiagosaretiwe ase eligi ense ya Kenya korigeria ase emino bia timu ya Gor Mahia ang'e emino bitano bietire goikose bitano na bibere bietire timu eye ya Gor Mahia nero terabage gokori buya gekorenganiwa buna nere kore koegera obonyango bwaye chingaki nonya nabo etimu eye ya Gor Mahia goikera boniga ng'a okwegera kwayo obonyango bwabo golte season eye nigo korasa kong'wa ase emino bia yagosoire ng'emino bitano bietire nigo yaruete makari amo na timu ya Murang'a Seal ase ekemino kiagosaretiwe weekend ekanyara gekokuriwa amo na timu ya Nairobi City Stars goribera ase eyemo chingaki timu ya Shabana ya gose chingaki enyorete bwegore amase bosa chingaki bakomyakania amo na timu ya Shabana ase egeti kia Gusii Stadium egati emino binde ebinge gose korigia ng'a timu ya Gor Mahia neba maega yogoakerwa ekoko buna nechikonyara koigera obonyango bwayo bwa eligi ense ya Kenya timu ya Gor Mahia nero terakori bia ase emino bia biaetera ng'e bine ekoreng'aniwa ng'a terasangeri pointi nyinge ebwenete gosangeri chipointi chionsi buna enchera yamo yokoeneki buna nkwenyorerere obonyangongo bwa eligi enene yense ya Kenya gose nkwegerera obonyangongo bwayo yagorete season eria gekobwatekani buna etimu eyo ya Gor Mahia na etimu ebwate esiko naende yabere gegotagwara ase eligi ense ya Kenya ase engaki entambe ase ekemeno kende gose amachibu ande atigete abatioteri bakumetie timu ya Mara Sugar ase entunda yende naende nigo yanegete buna season eye gekone chipointi chionsi isano nemo korwa ase timu ya Shabana ase ekemeno gia entunda entang'ani etimu ya Mara Sugar ase egeti kia Wendo Green Stadium nigo yayekurete timu ne ya Shabana igore amase bosa naende nkorengi ng'a ekemeno kia ikendi yetete nero nigo yaenegete buna timu eyo ya Shabana teri kwenda nonsi na pointi chiri naende goiketige chipointi chionsi inka ase etimu eyo ya Mara Sugar yakorete sabare gocha ase egeti gia Shabana na kurusi chipointi isato chionsi maega yekong'onte timu ya Shabana igore amase bosa etimu ya Mara Sugar ase emino biaye bietire ang'e emino bitano ase ekemeno yagoseretiwe nyuma etaracha ase ekemeno kia boigoro ase egeti kia Gusii Stadium nigo yanchete makari iyo gotanyonsania amo na etimu ya Mara Sugar ekakuriwa amo na etimu ya Nairobi City Stars chigori isatu ase eyemo chingaki boigo yanchete makari iyo konyonsania egori amase amo na etimu ya Ulinzi Stars nabo iga ekemineno yaikoretwe chigori inye ase bosa amo na etimu ya Gor Mahia chitariki emerongo ebere na isano na ebere chiomotenyoka na omwaka oyoiga aine egati ya amachibu ari etimu ya Mara Sugar yabeire gekorikia goikera boniga ase ligi eyu enene yense ya Kenya ya FKF Premier League ase ekemeno kende kiagosaretiwe etimu ya Kakamega Homeboys nigo yanyorete obobuya echigori ibere ase bosa chingaki bakomyakania amo na etimu ya Kariobangi Sharks ase emino bietire etimu ya Kakamega Homeboys maega boigo yokorokia omochakano otari omuya nigo bono etimu eyo ya Kakamega Homeboys yarekane kweronga ibuya keima na korikia amachibu aramaya ase emino bia eligi ense ya Kenya ase emino biaye bietire emino ang'e bitano nigo yanyorete obobuya bwa echigori ibere ase bosa chingaki bakomyakania amo na etimu ya Kariobangi Sharks chingaki etimu ya Kakamega Homeboys yanyorete obobuya bwa echigori ibere ase emo chingaki bamyakania amo na etimu ya Kenya Police abo baraiba eligi ense ya Kenya ekanyora obobuya chingaki bakomyakania amo na etimu ya Mathare bwaigori amase bosa ekanyora obobuya boigo chingaki bakomyakania amo na etimu ya Posta Rangers ase ekemino boigo kiagosaretiwe chitariki isano chiomotenyo igokane korende gaikorwa amo na etimu ya Nairobi United ase egekombe kia Mozart Cup iyo Mozart Cup yabete gegosokiwa na yachiete makari amo na etimu ya Sofapaka ase ekemeno kia eligi ense ya Kenya iyo gotanyonsania na ekanyora obobuya amo na etimu ya Bandari bwaigori amase bosa chingaki boigo yanyorete obobuya na etimu ya Shabana bwaigori amase bosa oise korigia ng'a etimu ya Kakamega Homeboys ase emino biaye bietire ebiminano gwetani bitano etimu eyo ya Kakamega Homeboys teraitoka eminano nonya nekemo ase eligi ense ya Kenya egento nonya nabo obobuya bwabo weekend bwayetireti goika namba inya ase omochoko bwa eligi ense ya Kenya
na koyesukuma timu ya Shabana gukina mbai sana somochoko bwe ligue ya nense ya Kenya mega timu ya Shabana gutuguta chipointi sato asegeti kiabo kianga kia Gusii Stadium ekemeno kende kia wasaliti bwe timu ya Nairobi City Stars nigo ya chita makario konyonsa nigo le masema ni timu ya Posta Rangers usikuli timu ya Nairobi City Stars asemina bya goso irie ange bitano byetere nigo yabere gego gosege gasene go minyokane chitimo au ekorengani kwa bune timu ya Nairobi City Stars wikera boniga nere bwato monyonsi umuyebwe ligue yense ya Kenya ya FKF Premier League mwosere Emmanuel Osoro oigwikera boniga ogasaine gokori buya sobonyonsi buya na indongere komererwa mate ne chitimu au ase ligue nense ya Kenya chinga kino yana bakagero so kubra se club ekyo kya Nairobi City Stars obero koyebugoli sana timu ya Nairobi City Stars sokolia semina bya timu yo bitano bya timu ya Nairobi City Stars nigo ya chita mankani timu ya Posta Rangers yo konyonsa nigo le masema abu lituko ligoro chinga ki ya yekulie timu ne ya Gor Mahia chikolibera asa ya masike mindekia wasali chitariki komene sancho mutenyo gatana nigo etimu ya Nairobi City Stars ya nyoro bugwe chigolisa tu asebere chinga ki ba rekumyakane timu ya Mara Sugar kolende timu ya Murang'a Sile kayengere golema sebosa ne timu ya Shabana ekayengora chigolibere sebosa ne timu ya Tusker bage kayengere golema sebosa kolende asiya betereti makalina bara ibe ligue nense ya Kenya etimu ya Polisi buoko tanyonsania makaliyo tanyonsa eskolete timu ya Nairobi City Stars yaberego koli bya semina bya bitano byetere kolengani ngomna semina bitano bitato biko bwatania tere itoke minno kene kyo sino ne kamo iyo kolo kimuna eli yebune go chikwera kere timu ni gase ne kwero belia elikwene kibuna ngotikarera ase ligue nense ya Kenya gusige go chigoika gusingo koli ase begali ligue ya elianda ke litaise kungusa aba gose edase ko ngusa abantu barache kobeka ugosira se timu eyo unenjere ya moyo kwene kibuna ligue yo ngokoliere buya gose timu ngokoliere buya semina bya gosoire timu ne ya gosase kemino kende kia gosoire tiwa se ligue nense ya Kenya se ikendi iga ya etete se ligue yo gase ne koiro mongusaina ya kibuna na gote ya itukolia lere kimine kemonke gosoire chinga kia timu ya KCB na inda sentuda yende nyora sa kongu mega yo kuliwe golema sebosa amoni timu ya Bidco United timu ya Bidco United manya igo ya chase kemino ke ditukolia lero se ya rugo iko ne timu ya Shabana se kemino kia gosali ko bukataka tibu ele bwe iki se timu ya Shabana ya yengera chigoli bere se ye monakini sukuli timu ya KCB okorekananga edige ye omoelio ye ya chire ko bachira bobe se ese mino bia bere bikwane kwa ange mino bitatu bie tere ligue nense ya Kenya koranga timu ya KCB ni gaitere biminano ange bine kubwatania ase kemeneno ya basare titege komene sancho motenyi o gatano mwako yeiga etimu ya Kariobangi Sharks nigo ya yengera egolia mas bose golia nyosti kuno mosore Humphrey Aroko ya se ekemeno kende timu ya KCB nigo yengetu ne timu ya Shabana golia mas bosa ekemeno geje taliki kianda chomutenyi o gatano timu ya Talante kayengere golia ya mebosa chigo chitaliki bere chomutenyi o gatano chikake timu ya Police ya yengera chigoli bera sema mne timu ya yengera chigoli bera sema chitaliki emeronge bere ne sancho mutenyi o kanu mwako yeiga na baigo kwenda makaliyo ko nyonsa ni golia masema timu ya Mara Sugar timu ya KCB asebi mineno bitano bietire osebita minno bitano na kemo bietire ni timu iyo ya KCB ya irere point ya moyoka igo nekero kelibuna timu ya gokoribia ase ligue nense ya Kenya timu na KCB timu gwatambalieta manene timu enene kima ase ligue nense ya Kenya wikaraboniga teliko kolibia na ndake ngorenginga ni gokigase ne kuimukia osema chibwe ni gase ne kuimukia amaberera makongu egati ya obotene be club ekyo ya KCB gekose de ase ligi enene yense ya Kenya ine gati yali akorekaneta ase ligue nense ya Kenya chingaki nonye nabo eligi eyo egase ne kuimukia amaberera matindi tikarite ebimina no bitato byoka ase timu ile tikarite minne binge eligo ikomo elio ngukwane timu mne ya Gor Mahia ne timu ya FC Leopards kolende timu chitikarite minne bikenigo chitikarite minno bere byoka elio elige yo enene yense ya Kenya goikomo elio limo lioka ono tokorwa se ligue nense ya Kenya tikabono ngoirukia ya masemo goikase ense ya Misri
amaminyoko yegose amameranio ya Total Energies nanyalte goika omoerio chingaki ense ne ya South Africa yarareti gukoba abanyangongo be amamerane yo yabagosari barense emyaka emirongo ebere mega yo kuyengera timu ne ya Morocco egoria ema sebo sasa kimene kya wasole tikupo tukobo gokera rero omochio Cairo ime yense ya Misiri amabere ne chakete bere chitariki emirongo ebere na isano na ibere chomutenyi okano mwako yaiga etimu eyo ya South Africa nigo yanyorte kombe ekio ya Total Energies amabere ya AFCON yabagosari barense emyaka emirongo ebere sentunde ntangani asomongano bw'etimu eyo yense ya South Africa asaba bakongonteta abanyangongo bamabene yo b'etimu yense ya Morocco abanyangongo b'omwaka bweli bweyemo chimi kianda na mirongo kianda n'etano n'ebere yani 1997 etimu ya Morocco nali babugolite obunyangongo bwa AFCON yabagosari barense emyaka emirongo ebere aeri omoerio etimu eyo bono ya South Africa nigo yararete gukoba abanyangongo bamabene yo sebanyorto bwigolema sebo sachinga kitimu ya Morocco yakorta seribagaria kabere timu ya Nigeria egakora seribagaria gatatu asa mamerane yo ya Total Energies asoro goro Africa chinga kitimu ya Misiri abali kwali ne mamerane yo bakoreta seribagaria kane kurende amangana mayana alimna chitimu chose chakorta se chitimu chirinya chingi gosti na jeteri ba semifinali nigo chianyorta ribagaria ya mase ya mori gochekana sama mamerane ya World Cup y'omwaka oyiga bwechiri bube na mirongo ebere na isano arachi gokorekana emense ya Chile gochakera omotenyi okianda omwaka oyiga iga etimu yense ya South Africa etimu yense ya Nigeria etimu yense ya Morocco munete ya Misiri nigo bainacheri ribagaria ya mase yamo riogosoasa amamerane ya World Cup yabagosari barense emyaka 10 gose emyaka mirongo ebere arachi gokorekana emense ya Chile gochakera omotenyi okianda omwaka oyiga intwe etimu yaito ya Kenya twasokere twasenseme riechirombe igaso goito iminobere kubwata na bagokana makalia ne timu yense ya Nigeria ikaira tokakero kwa eria mamerania yo na kwera na gochanga tuchikwebanga buya asentunda yende ya mamerania yo tukorwa bubo ne tokwenda wikaime ya bolaya astukurigeria amangana au agorekanete ikende iga maiga yoko nyorobo buyibwe egoria masebosa eikendi yete gosaburi tukore igoro omwegeria mwane bwe timu ya Arsenal Michael Arteta niga tebire buna nigare no gosemeri buna nachi gokora murakera bwe myaka 5 bwoko borega kombe ime yegetigia Fly Emirates gochakere season yegocha aiga maiga yoko cheri bagase kombe ke UEFA Champions League kubwatikana no bubibwe goria mase busachinga kabara kumyaka ne timu ya Newcastle United timu ya Newcastle United maiga yoko yetene Chelsea ingona ndia chitase kimene ekyo timu ya Arsenal kaetene nige tokia ber kiarekane kwimukia mabirera egati ye chitimu chiri chikurigiri bagasti timu chiri sano chire chingia se liga ne yense ye wikera boniga timu ya Arsenal nigo bone na chiri bagase kombe ke UEFA Champions League na kobe timu ya kabere kurwase orongorwa abongereza kwenye chiri bagabene ase amameranio ya UEFA Champions League egenense ya bongereza nechi pointi emerongo etano etatu na isato chinga kitimu ya Arsenal igocha seri bagaria kabine nechi pointi emerongo etano no emerongo etano nebere neyemo igwegoria masebusa chinga kibariga ni timu ya Manchester United ritukulia ijume ikeria nigo bone itikata seri bagaria kane nechi pointi emerongo etano no mo na isano nemo boigo aiga mega yoko seri mineno emerongo etatu na bitano na bibere kemeneka magyo ketigariti eri kwakera omwerio usubakero kwa eri liga nense ya bongereza timu ya Aston Villa maiga yoko nyoro bwechi ko libera asebosa patigalta seri bagaria gatano nechi pointi emerongo etano no mo na isano nemo boigo seba ko timu ne emerongo etatu na bitano na bibere emerongo etatu na bitano na kemo nige gocha seri bagaria gatano limo nechi pointi emerongo etano no mo na isano korenginga etimu chipointe chabalengante ne timu ya Nottingham Forest bote bagaria gatano na kabere mega yoko mino emerongo etatu na bitano na bibere timu ya Brentford gocha seri bagaria gatano gato Brighton ribagaria gatano na timu gochakera namba goso chakera namba ya gatatu otire mboko ka namba isano ebere kese kolengani kwa buna chitimu chitake kurwase liga nense ya bongereza ne timu isano choka kwena chali bagase kombe ke UEFA Champions League ya maseyamo igobono timu ya Newcastle United mega yogo itwa bono na ero ne bwatali paka riogo chikwerwanera na kwane kibunango nyorero bubiase kemineke ekyo moelio yo ese ra chikoli ki pointi sate chira chiko yiki pointi emerongo etano mo na kianda somo choko liga nense ya bongereza
timu ya Chelsea nerbo igone chikoligia obobuye chinga kira chikobekana biara ne timu ibwatete namba 10 ibwatete namba 5 nebere timu ya Nottingham Forest ilikoligi pointi isato echichirabe chingenjo monocho kwene kibuna ngwena cheli bakase kombe ke UEFA Champions League sebono era chiwiki pointi eise konyoro bui era chiwiki pointi nomo na kianda asomo choko bui ligi nense ya Bongereza timu ya Manchester City ni bwate minobire tara gosolia etakere tegerte nigera chiwiki pointi emerongo etan nebere neyemo eise konyoro bui asimine byansi bibere bitigarete korende etimu UEFA Champions League nero ni bwategetire ke korengani wabuna etimu ya Man City se ko bwana etimu ya Nottingham Forest mo ne ya Nottingham Forest ose timu ya Aston Villa echiko sukuma uchansi ne timu ya Nottingham Forest na Man City chena cheli baga ase kombe teli baga buko ne cheli baga se kombe ke UEFA Champions League timu isato chitakere ko ruase timu echio chire chitimu isano igo chitimu ibere ikachiku kurwase liga iya nense ya Bongereza timaitinga kolengano koliga likuwa yo mwancho moligeria Radio Vuna 102.0 FM timu wosere o Victor Osimhen nigo ajera ete timu ya Karatasa liko nyorobo nyangongo bwentunda abu litukule Jumapili kolengani wabuna timu ya Fenerbahce iko baye kurte chikolisa libagalia ben dio kona chira libaga ase kombe ke UEFA Champions League na nemono ko raliwa kwa banyango be liga nense ataki sebono mosri o Victor Mjali kabisa kurwase klabu kia Napoli ko se liga ne yense ya bo Italia nyonzi na nemono ko era timu yo ne ya Galatasaray ko nyoro banyango bwe gakere tukole Jumatatu asto kutwara ense yemo neji kose chiteke meronge enene isano ko italia ko solienko yoyoka kolende no nyana bogo cha sama tukale bosinto chikunyara ko bato gutwara bagani ase studio ito unenjira yemo yo go sansa morana chiko soliatia se mitandao yonse ko chaka ko Facebook Instagram o mtandao ito X na bogo TikTok na YouTube na Radio Vuna 1 FM elio nyale konyora ebipindi beito nemero beleite ya mase ya magongoro kwa Geoffrey Ngongo nganchere nkolera bwe asebono